Çocuklar lütfen. Sevgili öğrenciler, bir oyun izleyeceğiz şimdi. Susmanız lazım yoksa anlayamayız sözlerini. Tamam mı? Tamam. Hadi bakalım. Çocuklar, ormanlar bir ülkenin en büyük zenginlik kaynaklarından birisidir. Aynı zamanda bir güzellik örtüsüdür. Atalarımız ormana büyük önem vermişlerdir. Hatta ünlü Türk hakanlarından birisi bu konuda bir yasa bile çıkartmıştır. İçinizde bu ünlü Türk hakanının kim olduğunu hatırlayan var mı? Ben hatırladım öğretmenim. Peki söyle bakalım bu ünlü hakan kimdir? Fatih Sultan Mehmet. Güzel, iyi bildin. Peki koyduğu yasayı, daha doğrusu buyruğunu da bize söyleyebilir misin? Her kim ki ormanlarından bir dal keser, onun başını keserim diye buyruk çıkar. Aferin sana Özgür. Nasıl da tümüyle aklında kalmış? Ağabeyimin kitaplarından okumuştum. Okumayı bu kadar çok sevdiğin ve hele okuduklarını hatırında tuttuğun için bir aferin daha sana. Bu konuda da Demin'de bir sözü var. Size her zaman bu sözüyle öğretirim. Sakın ağaçları kesmeyin der. Hangi sözüyle? Dedem bize her zaman ağaç kesenler için yaş ağaç kesen taş keser derler. Çok kınar ağaç kesenleri. Bize de her zaman sakın ağaçlara zarar vermeyin. Onların dallarını kırmayın diye öğüt verir. Yaşlılar bu konuda daha bilgili olurlar. Elbette bunun nedenlerini de size anlatıyorlardır değil mi? Anlatıyorlar tabii. Bundan yıllarca önce bizim köyün adı Yeşilyurt olarak geçer. Tepelerde yemyeşil kocaman çam ağaçları varmış. Peki sonra ne olmuş bu ağaçlara? Bilgisizce kesmişler. Keçileri yedirmişler. Sonunda köyümüzün tepeleri böyle çırılçıplak kalmış. Babam da bu konuda çok yakınıyor. Yeşilyurt köyü ormanlarına sahip çıkmayı bilseydi ne adını kaybederdi ne de her yıl selden zarar görürdü diye. Görüyor musunuz çocuklar? Ormanların yararları nasıl da kendiliğinden çıkıyor ortaya. Köyümüz ormanlık olsa ser gelmeyecek mi gene? Tabii ki de gelmeyecek. Ama sen fazla yağmurlardan oluyor. Köyümüz de dere kenarında kurulmuş. Hep ondan ormanla ne ilgisi var bunun? Hatice arkadaşımız yanılıyor değil mi öğretmenim? Siz bulun bakalım. Yanılıyor mu yoksa yanılmıyor mu? Bana kalırsa yanılıyor. Hiç de yanılmıyorum. İşin doğrusu bu. Yağmur yağıyor, derinin suları taşıyor, taşan sular köyü basıyor. Hepsi bu kadar. Hiç de öyle değil. Şu anda Hatice'nin fikri akla yakın. Fakat siz köyümüz eskisi gibi ormanlık olsaydı yine bu su baskınları olur muydu olmaz mıydı onu söyleyin. Olmazdı öğretmenim. Peki niçin? Ormanlar sel sularına engel olurlar. Onların güçlerini kırıp dağıtırlar. Sonra ağaçlar kökleriyle
nasıl yeşil yurt yapacağız onu da söylesin. Onu da sorarız. İşte yaklaştı. Veli dayı, Veli dayı. Buyur öğretmen. Bir dakika yanımıza gelebilir misin? İmtihan edecekseniz gelemem. Belli olmaz. Dersimi hazırlamadım. Notumu verin de gideyim. Olur. Hoş geldiniz. Hoş bulduk öğretmen. Yoksa bunlar gene yaramazlık mı ediyorlar? Eğer öyle bir şey varsa söyle bana. Akşam hepsini köy odasına çekip birer falakaya yatırayım. Yok yok. Hepsi çok uslu çocuklar. Hem de derslerine çalışıyorlar. Aynı bir de sizin yeşil yurtu anlattık. Sizden onu dinlemek istiyoruz. Yeşil yurt mu? Yeşil yurt ha? Bu Boztepe'nin öyküsüdür. Evet, biz de onu rica edeceğiz senden. Dersimiz orman konusunu işliyoruz. Yararlarını sayıyoruz. Boztepe öyküsünü bize çok şeyler öğretecek fikrindeyiz. Bu öyküyü Boztepe'nin tüm yaşlıları bilir. Hepsinin elinde yeşil yurttan birkaç dal kalmıştır. Biz sizden dinlemek istiyoruz. Haydi dedeciğim anlat. Bize de anlattıklarını da burada da anlatsana. Seni dinliyoruz Veli dayı. Bu öyle bir yere ki bırakın açmayın üstüne. Hem söyleyip anlatarak ne yarar sağlayacak? Yeşil yurdu geri getiremeyiz ki. O bir tanrı vergisiymiş. Kıymetini bilemedik. Her ne kadar öyle diyorsak da o bir gerçek. Gerçeği öğrenmekte fayda var. Peki. Olur anlatacağım öğretmen. Sağ ol. Siz yaşayın çocuklarım hem çok yaşayın. Biz size yeşil yurt yerine Boztepe köyü gibi bir yer bırakıyoruz. Kusurumuzu anladık. Utanıyoruz sizden. Siz çalışın. Yeşil yurdu geri getirin. Yeşil yurdu bize anlatmayacak mısınız? Anlatacağım. Şöyle şu sandalyeye oturun da ayakta yorulmayın. Çok değil. Bundan 60 yıl öncesine kadar şu gördüğünüz tepeler yemyeşildi. Ama nasıl yeşil? En tatlısından. Her nefes alışta ciğerlerimize çam kokuları dolardı. Sabahları kuş sesleriyle uyanır, geceleri kuş sesleriyle uyurduk. Buz gibi kaynaklarla dolu köyümüzün dört yanı. Yılın belli aylarında avlar düzenlenir, her yandan avcılar dolardı köye. Avcıların dönüşü de başka bir şenlik olurdu. Köy meydanında toplanır, yakın ateşle günün avları seçilir, kızartılır ve herkes doyasıya avı yerdi. Daha sonra gelsin oranlar, gelsin zeybek oyunları. Sel gelecek diye korkmazdık. Yağmur yağıyor, bereket yağıyor diye sevinirdik. Çünkü orman bir sünger gibi çeker ömerdi yağmur sularını. Bağrında saklar, yazın bize buzlu şerbetler gibi sunardı kaynaklardan. Demek tüm bu anlattıklarınız Boztepe köyüne arıyordu öyle mi? Evet yavrum, şimdiki Boztepe o zamanın yeşil yurdunda oluyordu tüm bunlar. Peki sonra ne oldu? Durun, kesmeyin Veli dayının sözlerini. Bırakın, anlatıyor işte. Hakları var çocuklarım. Ne anlatsam inanmazlar. Yeşil yurdu görmediler çünkü. Onlar Boztepe'de doğdu, Boztepe'de büyüyecekler. Ne anlatsam inanmazlar. 60 yılda koskocaman orman nasıl yok edilir? Yeşil tepeler nasıl Boztepe olur? Akılları almaz bunlar. Gerçekten çok garip bir şey. Nasıl oldu bu? Bir dev yedi bitirdi desem inanmaz mısınız? Dev mi yedi? İnanmam vallahi. Dev ne güzel. Devler ancak masallarda olur. Bu masal devi değil, gerçek dev çocuklarım. Adını söylersem belki anlarsınız. Bilgisizlik. Anladınız mı şimdi? Bilgisizlikten daha büyük dev mi olur? Bunca insana kötülüğü dokunan bir başka şey var mıdır? Söyleyin. İşte yeşil yurdu yıktırıp yerine Boztepe köyünü kurduran 7 başlı devin adı bu. Bilgisizlik. Kestik odun diye yaptık. Kestik odun diye sattık. Bir de keçileri ormana saldık. Daha sonra kaynaklar kurudu. Kuşlar sustu. Seraçları öcalarcasına saldırmaya başladı. Halimizi gören devlet büyükleri duruma el atmaya karar verdiler. Ve yeşil yurt adını silip yerine Boztepe köyü adını koydular. İşte böyle. Çok ağaç var mıydı ormanda? Hem ne kadar çok. Gürgen, ardıç, meşe, kava, kökler, meşe dolup taşan bu gibi ağaçlarımız var.
dağları bulutları yükselirdi. Çiçekler de olur muydu ormanda? Çiçeğinde sözü mü olur? Nergis, sümbül, gül, papatya dolup taşardı. Genç kızlar kucak kucak çiçek taşırdı. Şimdi neden ağlıyor çiçekler? Sersuları toprak mı bıraktı? Sıyırıp attı toprakları yamaçlardan. Ağaçsız toprak öksüz kalmış demektir. Toprağı ağaç korur, kaptırmaz sulara. Yeşil yurt geri gelemez mi? Bilemem, biz kovduk onu. Geri gelir mi bir daha? Yeşil yurtu biz geri getireceğiz. Ağaç dikeceğiz yamaçlara. Ya dev, bilgisizlik bizi rahat bırakır mı? Onu hayatın altında ezdik, yendik. Şimdi hepimiz biliyoruz iyi olanı, yararlı olanı. Biz iyinin, güzelin, doğrunun yanında yürüyeceğiz. Yamaçlardan çiçek toplayacağız. Kuş sesleri uykumuzda güzelliğini söyleyecek. Ya tilkiler? Onu da siz yok edin. Kolay mı bu? Yeşil özlem çekiyor gözlerimiz. Dudaklarımız suya. Güneşte kavrulan topraklarımız serinliğe. Siz büyüklerimiz bize bu özlemleri çektirecek misiniz? Hep böyle. Biz ağaç dikeceğiz. Sizler de salı verip keçinizi, yedirip fidanlarımızı. Biz bıkmadan dikeceğiz. Yeşil yurt geri gelecek. Yeşil yurt geri gelecek. Veli dayı ağlıyor. Doğru, ağlıyorum. Biraz bağır. Siz yarın Boztepe'ye fidanlar dikmeyecek misiniz? Öğretmen, akşam köy odasıma gel. Muhtarla keçileri köyden çıkarma konusunu konuşuyoruz. Demek keçileri köyden çıkartacaksınız. Elbette, siz ufacık boyunuzla koskocaman bilgisizlik devine yenersiniz de biz keçileri mi kovamayız? Artık yeşil yurt geri gelecek. Bahçede yok olacak. Sizler böyle kararlı oldukça her kötülük gider. Sizlere yardımcı olacağım. Boztepe yeşil yurt olacak. Çocuklarım, bu duygularınız, bu heyecanınız Veli Dayı'dan sonra beni de ağlatacak. Sevincimden ağlamak geliyor içimden. Hep birlikte çalışıp yeşil yurdu geri getireceğiz. Siz o tepeler yeşile, kaynaklar buz gibi sularına kavuşacak. Siz okulda neşe dolu kahkahalar atarken ormanda kuş cıvıltıları size cevap verecek. Yarın ilk işimiz fidan dikmeye başlamak olsun. Evet, gel sen